Izri n rrɛud d lebraq, zri, zri ay izri, ɣef yitran d-iǧǧa umger. Amek i ɣ-mazal ar ass-a, s nekni nugi ad nenger? Yiwwas bu ideqq ad yeɛnu, yemsel kra ijeqduren. Armi d asmi ara yekfu, ad yekker yeddem imiren, ad ten-id-issufeɣ ɣer berra, i yiṭij asekkiwen. Ad d-yeɣli ubandu n lehwa iɣef ur yedmi yiwen. Kra yewwten irkelli ɣef ufexxar-nni n twaɣit, acemma deg-s ur d-igri, kra din d aluḍ terri-t. Deg bu ideqq ihi meskin, yettru yenna-as i Rebbi, ageffur i d-nettɛeggin, ifen tiɣurar-nni. Di Rebbi yenna-as yelha, d awal-ik a mmi hayen, akka d asawen lehwa ur tekkat alma tɛeggnen. Seg wass dɣa i d-iǧǧa rrɛud d lebraq. Mi d-tezwar neḥṣa-tt aya, di lehwa ara d ad d-telḥeq.